My country people, una welcome back to my channel today. SBB Naija housemates wey dem dey call Alison, Dotun, Doyin and Adekunle, they don get their squabbles yesterday for the reunion. So I say make I bring out the fans reaction concerning the insult wey Doyin rain on Adekunle. So una remember say Doyin call Adekunle a lot of names for the reunion yesterday, sotey she even insult the boy mama join. But that one, the thing no, that my mama wey be say she call join the matter, na im vex Islanders and other fan bases too. To me, I dey always talk am say parents suppose dey left out for any fight wey be say we dey get with anybody. You fit insult the person how you like, but try make you leave the person parents alone. Alison wey even first talk, she only call Adekunle sneaky and a snake. Well, no be today dem dey call people snake, e no affect, e no do anything for their life. Shey Laycon, dem call Laycon drumstick. Erica still come the reunion, still call am snake. The boy no answer any of them. Upon all the insult wey Erica insult Laycon, the boy no talk pim. Na she come tire. Two of them now, they don settle. You just dey fight yourself for nothing. Na wetin dey happen for this Adekunle and Doyin dem matter. So for Dotun wey be say chook mouth for wetin no concern am, the truth be say Dotun still dey pained say Daniela pick Adekunle over him. He just wan talk down on the boy so that Daniela go reason the matter. But all of us know to say Dotun dey confused. He dey confused about his sexuality because we no really know whether na woman he dey like or na man he dey like. The boy, he and Dotun sef, sorry, he and Deji, I no trust the relationship wey be say they get. I hope say they never carry Eloswag join that rubbish thing wey two of them dey do. So, onto Alison. Alison na person wey be say right from the house, the girl na very confused person. If they dey talk of snake and sneaky, na Alison. Alison go go gossip Adekunle with Doyin. When she go back to Adekunle, she go gossip Doyin with Adekunle. The girl dey, na im really dey the middle of this fight wey be say Adekunle and Doyin dey get, but nobody dey see that one. So, make we just read wetin some fans talk about the matter between Doyin, Adekunle, Alison and Dotun. Na Dotun, actually, na Dotun chook himself inside the matter. They no call am because of woman. Na make Dotun chook him neck inside. So, the first person here say, "See Alison and Doyin roasting Adekunle like corn tonight. Doyin that keep looking out for man to love her in the house like she was in the show to score a man. Really? And what about Alison? She didn't have an identity or sense of purpose in the house. This is ridiculous." Alison no get any sense of purpose for the house. She just dey migrate to one person, and anybody wey she see say the person don dey get edges for the house, she go migrate to that person just because of ship. May e be say she dey for ship. May no be say everybody reject her because of her looks. So another person come say the people who called therapist and gossiped about you. You sat there and their with your weirdly shaped mouth, but it's Adekunle you have vim for. Nasty inch. Well, the truth be say Dotun, Eloswag and Deji, they talk a lot of things about Doyin. A lot. If Doyin even hear, I dey very sure say Doyin go don watch the show, so she go don see the kind things wey people dey talk about her. But the girl no fit cough. She no see say Adekunle no wan fight for this reunion. He no wan talk because the Adekunle wey we see, we see for the Big Brother house, that boy, he no be calm person like that, like that. He fine, the boy dey introverted, but he no really calm like the way we dey see am. But especially that time wey be say he almost beat Sheggz up for inside the house, where two of them get issue. And una even still, all of us still see the way he take attack Chichi that time wey be say two of them dey fight. So the boy no be really that kind of a spineless coward the way some people dey see am. Na just say he don already start a political career and he no want anything wey be say go throw am off balance. Also remember say hosting for this Nigeria no easy, and the boy don, hosting na im major engagement right now. So hosting that particular sector for the entertainment industry, e no easy to get into. If una check Ebuka, the way Ebuka dey do, even IQ, una go see say dem dey hardly get put themselves into any scandal. Dem dey always dey check wetin dem dey do. So another person come tell Doyin say if your mom did a great job on you, you would have learned to respect other people more. Adekunle is a better person than you will ever be, the way he handled this night. Me, I will give kudos to Adekunle for not responding. Time don reach wey be say women, we no go stop to dey play the victim all the time. Imagine insulting a man like that and you feel say he no go talk. Make we no dey deceive ourselves as women. When you insult a man like that, sometimes e dey good make dem give us back so that we go know our place. If na Brian na Doyin insult that kind of thing, Brian for don finish am. If na Boma for dey shine your eye season, ewo, that one for don destroy her. If na Deji sef na she insult, that one, im mouth for don tear her apart. So make we no just even think am. Me, I go give kudos to Adekunle for not responding to all those things wey be say she talk. E good as e fans dey fight for am. Na the best thing be that. So another person come say, not Doyin and Alison calling Adekunle names is the audacity for me. Alison that was acting like a confused kid the entire season is describing Adekunle as sneaky. Doyin, Adekunle's friend turn foe for the sake of yansh licking, yansh kissing, Sheggz and Bella. Doyin go always, like I talk am, Doyin go always dey obsessed with Sheggz. She no like Bella. Na just say she just gats to put up with Bella because Bella dey date the man wey be say she love, wey she wan kpai herself on top. But I go still talk am again say the only thing wey Doyin go fit ever be to herself and to Sheggz na side piece, nothing more than that. So another person come come out come say, see at Doyin, you are mad for dragging Adekunle mother into this. You don't remember your own gossip and vile words towards him. You are the devil younger sister. I'm disgusted by your display of uncloud stupidity. Well, everybody go dey alright. Doyin don really get am hot since last night. Both she, both Dotun. Ah, Dotun no kukuma get fan base. Doyin no get fan base. Alison, that one zero. So Adekunle help all of them trend yesterday. So na something to brag about. At least for the whole season, Dotun no see anything to trend for. Only for his stupid gossip wey he dey always gossip people up and down. So this na big opportunity for Dotun to trend. If una check am, all the people wey be say Big Brother talk about, wey be say MultiChoice show us for the reunion, na very few na really get relevance wey dey show well. Phyna, yes, Phyna dey show am well because dem know say na she carry the show. Chichi dey show am well because na she follow carry the show. Wetin dem dey call am? Adekunle, dem know say if dem bring that one matter, e go bring views for them, e go bring talk for them, e follow carry the show. So the people wey be say we really dey wait for their own matter na Bella and Sheggz, because this morning go reach everybody last last. Because I don notice say for TL, na Sheggz and Bella na carry this Adekunle matter pass for head. So everybody go need to hold torch and candle, dey wait for their own, because their own go still come for front. The reunion never finish. They say na till Monday till Friday this week before the thing go end. So definitely Sheggz and Bella, they go still chop their own morning. So una take care, una bye.